Unitedi peatreener Martin Glasen. Täna selline mäng, kus saite juhtima lõpuks 1-1. No, maitseb vist natukene kibedalt samas teise nurga alt. Kaotuste seeri on läbi. Loomulikult, ega meil punkti nii palju ole, me saaksin pirtsutama hakata, et üks ei sobi, üks käib ka raskel ajal. No see mäng oli täna selline, et mängu alustasid tegelikult päris hästi, valdasite palli, proovisite, aga võibolla väraval kuidagi ohtlikuks ei saanud, siis Tammeka tuli, aga värav jällegi teile. Kuidas seda esimest poolega tagasi vaatad ja hindad? Esimene poolek tegelikult oligi nagu suures plaanis kontrolli all. Teise poole algus on kindlasti selle esimesed 20 minutit on see periood, kus, mis sai saatuslikuks, kus maitsime ikkagi initsiatiivi täielikult vastasel ära, et see on natukene murekoht, aga põhimõtteliselt eks me alustasimegi. Narvas oli hea 30 minutit, Levadia vastu ütleks selline 70 kuni väravani sisuliselt. Täna oli tegelikult ka algus oli hea, lõpus korraks kosusime, et nüüd me peamegi töötama selle kallal, et see rütm saada täis 90. Kas see, kui sa saite selle juhtvärava kätte avapoole lõpus, oli see siis, ütleme, teises pooles plaan see ka, et meil on hästi lukku saada, sest meil on eduseist käes ja võõrsil see on ikkagi väga hea olukord? Tegelikult ei olnud, aga ütleme, kui ma vaatan nagu proovin vaadata neutraalse pilgu läbi kõrvalt, siis võib jääda see mulje, et nagu see signaal läks võistkonnale, tegelikult ei läinud, aga lihtsalt asjad ei läinud päris plaanipäraselt. No täna ütleme, et palliga valdamistel oli võibolla isegi mingitel hetkedel oluliselt rohkem kui Tammekal, aga kui me vaatame seda, et kuidas te jõudsite vastase kolmandikule, siis see oli päris keeruline. Mida teha, et paremini sinna vastase kolmandikule jõuda ja sealt ka löögid välja võtta? Eks see on olnud läbi hooaja tegelikult see põhiline probleem, et palli on ju vallatud, aga põhimõtteliselt vallataksegi rohkem enda poole sees. Aga pole neid väga häid käike, kuidas jõuda vastase kolmandiku. Et meil on endal ideed olemas, mille kallal me treenis töötame, aga nüüd ongi vaja nad lõpuks ka siis väljakule kanda. Kas millalgi on oodata näiteks tagasi ka Egert Õunapuud, et antuk on oleks selle eest eravust? Noh, kogu ostus juures Stefan Atsi täna, ega ta eest täna duelle ei võitnud. Egertit loomulikult ootame tagasi ja loodame ja ega see mägede taga enam ei ole, aga natukene läheb väga. Stefan Atsi mäng, mida ta peaks teile selle ees praegu pakkuma? Temale sobiks juba hästi, kui meil oleks nüüd keegi target tema ümber, et tema ongi see, kes teeb seal tööd, kes teebki neid jookse ümber selle targetin. No praegu ütleme 1-1 kaotuste seeria maas, teeb see nagu sellist, ütleme, et meeskonna sees valitsevat meeleolu ka natuke nagu leevendab, et me oleme hästi mängidud, aga nüüd saime ka punkti. Nagu ma ütlesin, siis me ei saa olla praegu valivad, et raskel hetkel kindlasti see punkt on ka parem kui mitte midagi, nii et kindlasti võistkonnal ma isegi sellest tabelit niimoodi ei jälgi, ma ise neid kaotusi järjest ei loe, ma ei tea palju neid järjest oligi, aga loomulikult, no siis loomulikult on hea, kui see rütm saab murtud. No täna sa ise näitasid seda ka, et olete valmis väga paindlikult mängima mingitel hetkel vahetustega, paigutasid päris palju mehi ringi, kas see ongi selline, et otsisite mingisugust teist viisi ja ütleme siis sina usud oma meestasse, et nad suudavad erinevate kohtel peal toime tulla? Ja eks nad on läbi selle hooaja tegelikult pidanudki mängima ja ütleme, no üks mängija, keda me kõige rohkem pidime lõpuks tõstma, oli üks välismaalane Martines. Et tema tegelikult oma karjääri jooksul ongi mänginud vasakud kaitsed, paremad äärepündajad, vasakud äärepool kaitsed, vahepeal paremad kaitsed. Et ongi selline mängija. Võibolla, et ongi sellepärast nii palju solgutatud, et ei olegi seda täitsa ideaalset kohta talle leitud. No, nädala keskel teil tulemas ka tähtis mäng, esiliiga liidri ja Harju Laagriga karika mäng siia Premium liiga vahele. No saate natukene teistmoodi tulemise, aga ütleme seal vist ilmselt tahate näidata, et ikkagi teie koht on Premium liigas. Eks me peame nüüd vaatama jõuvarusid ka targalt ikkagi jagama, et meil ju siin otsa kohe tuleb ole Kokk Arena, mis on väga suur väljak Flora vastu, kes tuleb euromängu rütmi pealt, nii et vaatame, kes meil kolmapäeval väljakule läheb. Aitäh ja palju edu teile! Aitäh!